Суд приставӗсем те иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Анлӑ ларӑва Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Ачасен прависене хӳтӗлесси пысӑк тимлӗхре. Алимент вӑхӑтра тӳлеменнисене явап тыттараҫҫӗ. Хӑйсен тивӗҫӗ пирки маннӑ ашшӗпе амӑшӗн ӗҫ укҫине арестлеҫҫӗ е уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Суд приставӗсем коллекторсен ӗҫне те сӑнасах тӑраҫҫӗ. Парӑмҫӑсемпе ӗҫлекенсен ҫынсене психологи тӗлӗшӗнчен пусарма, вӑйпа усӑ курма, сывлӑхпа пурлӑхне сиен кӳме ирӗк ҫук. Юлашки вӑхӑтра парӑмҫӑсем коллектор агентствинче ӗҫлекенсен тӗлӗшпе ҫӑхав нумай ҫырнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ 50 организаци тӗлӗшпе административлӑ протоколсем тума тивнӗ. Халӗ вӗсене суд пӑхса тухать. Иван Моторин регионти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе суд приставӗсем тачӑ ҫыхӑнура пулнине палӑртрӗ. Пӗрле тӑрӑшни пӗлтӗр 6 миллиард тенкӗ парӑма шыраса илме пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.